Sono tutte belle le mamme del mondo Quando il bambino si stringono al cuor Ma peffa il bambino ogni mamma lo sa Se deve far stringere un po' da papà Auguri per la festa della mamma a tutte le mamme! Ciao! Dimmi se ti piace questa! Sono tutte belle le mamme del mondo Quando il bambino si stringono al cuor Se da bambino rompevo i coglioni Mia madre diventava la Franzoni Non si può fare Ah quest'altra! Aspetta! Mamma son tanto felice perché ritorno da te Figlio ci ha rotto i coglioni di anni nei 43 Oppure... Come era siamo mamme? Questa vuole Siamo mamme fingiamo la felicità Se tuo figlio fa il lavoretto con il DAS Io da bambino non avevo i soldi per comprare il DAS Per fare il lavoretto per la festa della mamma E allora usavo la merda E mia mamma nonostante fosse fatto la merda Oddio bellissimo! Gabri! Che belle amorete! L'hai fatto tu veramente! E puzzava pure di meno del DAS Che belle amorete! Grazie a tutti.